Hello, dam maw Zomi, kei ka min Zo Bawi hi. ZNTV panin hong muak ing. Tuni kong tangko ding thu pen ZNTV min tawh Zogam CDM a ding sum kaikhopna tawh kisai mahialna kinei ta ahih manin mipite theih dinga a kilawm a huampi zaksakna hong nei ning. A neng a tawng a details pen khuahun zui-in hong kikhah, hong kitangko toto ding hi. ZNTV min tawh i sum kaikhop khempeuh a vekpi in dollar sum 17593 le pia 32 kingah in mimal, innkuan, biakna pawlpi le kipawlna tuamtuam a kigawm 368 in ma hong pangkhawm uh hi. Kawlgam sungah Kawl sum in teng tul le teng za le teng sawmguk le teng guk le 98008 kihawmkhia zo a, a tuamin Mizoram ah dollar 8620 le Tamu ah dollar 2000 cih bangin kiziakhia hi. Sum ngahna pawlkhat thulu neisa a hong kipia himah le CDM sum ngahna ciaptehna sungah kigawmkhawm hi. CDM sumzekna tawh kisai in Tedim Township ah Kawl sum in teng zaguk le teng sawmguk le tul giat, Tonzang Township ah teng 300, Kalaymyo ah teng 100 le teng nga le 44000, Yangon ah teng 50, Taunggyi ah cimawh dong tuak Zomite emergency panpihna teng 10 cih bangin kiziakkhia hi. ZNTV min tawh Zogam CDM a ding sum ngahna sumzekna sazian kician takin kinei himah le khuahun zui-in a neng a tawngin hong kikhahkhia thei nai lo ahih manin sum hong piakhia mipite le hih vai a lunghimawh leitung bupa om Zomi mipite tanga sayin hong etsak, sayin hong sitsak dingin mi muanhuai mahmah mi lite ahi Pu Pum Za Khai, Zomus Tulsa President, Pu Hau Suan Khai, ZIOK Chairman, Pu Andrew Pau Lian Nun, ZIUSA Board Secretary, Pu Daniel V Tang Puah, Siamangpi, ZNTV Consultant cih teng zawnin sum ngahna sumzekna sazian khempeuh a neng a tawngin amau teng kisitsak, ki-ensak, amau tengin hih vai tawh kisai a muhnate uh kithutuak takin a nuai-a pangin thusuahna hong bawl uh hi. CDM sum kaihkhopna le khakna vai ZNTV mapanna tawh kisai sum sayin vai pulakna, June kha ni 7, 2021, Tulsa, Oklahoma. Zomi u le nau le a lunglut mi a kuamah peuh Myanmar Kawlgam ah February kha ni 1, 2021 in galkap mang Senior General pa in gambup kitelna vai a ngaihsut bang loin thuman lo cih paulap tawh lamet loh kalin kumpi thuneihna hong sutvatna tungtawnin Kawlgam bup kumpi nasemte, siavuan siamahte a kipan kumpi zum tampi takah nasemte le mipite in lungkim lohna lahna in Civil Disobedience Movement a kici CDM hong kipankhia uh hi. Hih CDM nasepna pen kumpi kalsuan zia deih loh mana khasum sang lo a kumpi sepna mang lo, zumkah lo a omna hi a, tua ahih manin galkap mangte nasepna thukim lohna le CDM nasemte kitangsapnate panpih theih nadingin a kisap mahmahna dungzui-in ZNTV te in amau veina le mipi kikonate thudonin nasep hong kipan pah uh a, ZNTV min tawh US gam sung Tulsa khua siksanin sum kikaikhawm in sum a kisapna na ah ZNTV makaite lemsakna dungzui-in Kawlgam le India ah 2021 March kha pan May kha bei dong hong hawmkhia kik uh hi. Sum le pai mah tawh kipaikana nasem uh ahih manin gamsung gampua a Zomi u le nau a kuamah peuh i lametna le muanna a khahsuah loh nadingin ZNTV Director Pu Tual Sawm Lian in ama patsa ama deih banga a zek theih ding hi napi sum le pai vai ah siangtho taka a sepna a theihpih dingin ama saptawm ko a nuai-a mi li tengin ZNTV i CDM sum vai tawh kisai sayin etsakna le tel lohte dotna hun nuamtak 2021 June kha ni 5 ni-in ka ngah uh hi. Sum ngahna teng kician siset in hong lakhia a, sum zatna, sum khakna, a bei khak man a kipan thacialna, vanzat kisam, laikung laidal leina le zum nasepna ban bank vai-a sum beite dong le a khakna mun a ngahte min le khua le amau tung pan sum ngah lahnate receipt dongin a om thei bangbang a neng a tawng hong lak a, sepzia hawmzia le sayin kician takin kem ahih manin thupi ka sa mahmah uh hi. Mimal le kipawlna kua teng tungah bangzah kikhak cih ka hong pulak theih loh hang un kilawm kituak kihawm kiziak kizang hi cih kisuanna om lo takin kong pulak ngam uh hi. Mun tomtom gam tuamtuama a om mipi tampi tawh nasem ahih manin sumngahna le zekna ah a kipelh om thei kha ding a, tua bang a om zenzen leh zong ut thu sawm thu hi loin a kituak lo thei, a kisukhial kha hi zaw ding hi ci-in ka muhsak uh hi. Sum kaihkhopna ah kuamah tungah zawhthawh thu tawh a kidong ahih loh mah bangin hawmkhiatna ah zong ZNTV director pa in a mimal le kipawlnate tawh a kizopna dan dungzui-in hoih pen ding hi ci-a a hawmkhiat le mipi panpih ama phuhkhiat ahih zah khatin ama hawmsiamna pen ama thu hi tangial ahih zenzen hangin siangtho taka a sepnate hong lakkhia ngam ahih manin Pu Tual Sawm Lian pen nasep citak le thuman a deihna ka mu hi. A panpih tawntung a zi Nu Zam Nuh le ZNTV tanu khempeuh ka muanna uh khang hi. CDM vai tuni ciangciang ZNTV nasepna tawh kisai sum sayen vai siang le gina ka sa mahmah uh a, a tel lo dotnop na om uh leh ko a nuai-a min kigual mimalte tung le Pu Sawm Lian tung, Pu Sawm Lian tung mahmah ah maingal takin kidong thei hi, cih ka hong pulak uh hi. Lungdamna le lungkimpihna takpi tawh Pa Pum Za Khai, Zomus Tulsa makaipi, Pa Hau Suan Khai, ZIOK makaipi, Pa Andrew Pau Lian Nun, ZIUSA Secretary, Pa Daniel V Mang Tang Pua, ZNTV Consultant cih teng in kithutuak takin thusuah hong bawlkhia uh hi. Hih ci banga hun le vai tampi piakhia a, mipi tanga sayen hong etsak i makaite tungah zong lungdam mahmah ung. ZNTV pan lungdam kohna. ZNTV min tawh Zogam CDM sum i kaihkhopna ah hong kihel mimal, innkuan, biakna pawlpi le kipawlna tuamtuam, Sushi Boss te, Zomi Investors, Zomi Millionaire te, company tuamtuam pan sum hong kaihkhopsak le hong piakhia khempeuh tungah ZNTV min tawh lungdamna lianpi kong ko uh hi. Nong kipiakkhiatna khempeuh uh i biak Pasian in a zah 100, a zah 200 dongin hong thuk kik ta hen. Tua banah lauhuaina tampi kawmkalah mipih sapihte khualna tawh sum hong hawmsak a kuamah peuh tungah zong lungdamna lianpi kong ko uh hi. Hih i sum kaihkhopte a cimawh taktak Zomi CDM lutte, Zomi galtaite in nisim a nuntak nadingun an le tui leina mahin na zang, na zek, na nuntakpih, na phattuampih takpi ding uh ahih manin sum piakhia mipite adingin lungkimhuai mahmah ka sa uh hi. Lungdam, tuni thutangkona hizah hong nei hi ning. Zomite i omna ciatah i biak Pasian in hong kembit ciat henla, i lunggulhna om bangin CDM movement lawhcing ngiat ta hen. Kei ka min Zo Bawi hi.